Kedamtang penang an arni pen sitame arjudun longlo, Hongkram to Khanduli via Hamren. Labangso Assam Mala scheme nangkapelut pen tovar akrong, tovarpi laso kekimji aphan kachesik kachedang dolo pusi pu state government pen. Si pini abangke ladak arat atum bai si kamanghu abangke lahelo je kedamtang langdamlo pulo tangte hala Dongkamukam via Linchi, da hala Linchika pen kachehelat Hamren. Halabangso tovar abang compensation pidet. Pidet. Ta labangke pipe pu abangke non abangke alam si neli ke arjudun longchot la. Lasi neli abangke kamanghulo labangke komane CM ningjedet pasang neli mek angno lega ningje kali sita non ason lam pen karjudun longchot, inu pen karjudun longchot alam amatsi neli ke ahok pu mathathe. Pen lake ahokpet jongsi Tuliram Ronghang akehai ta lake compensation pipe pu le kaningje pu te lake kaningje taplo pusi neli pu kangtung. Kaningje tap pu kepu kangtung lahelo. Ilitum aron ateng pen, law ateng pen langdamlo pulo tangte, Supreme Court pen kapepass tangte 2013 aningkan, haladai atum theklongji ba, puta chini non ke Google along search te theklongpo halake. Public a-property jongsi kapahinolo te government atum ajat a-development le klem seta laso alongle anam kepi nangji pu alam si do. Pute pini abangke isi karju meme alam lahelo. Tuliram Ronghang akehai le ningjenoi, Himanta Biswa Sarma akehai le ningjenoi, compensation pipe puke kaningje abangke alanglitum kaningje pu kaningje tap kalidet nangji, alanglitum jongsi ahok pipe pulote alanglitum jongsi la-an kaningje hai pulo tangte state government pen notification pidet tha. State government pen jongsi notification pidetlo laso adim ke compensation ave pu peklangdaklo pulote laso aphi netum kelongvek nangji atum konat ma kachedan nangji hala netum ta tovar chinilo. Legal along charchungpo ma pima hala ke netum kam. Seta nanglitum pen along along lasonsi mei alongsi kaningje pusi anu anu along pen karjulong ta neli arjulongle lang. Seta non ke-ongdung atum ke dak pini mei nangkepha atum seta meni nangchetongdun ta lasonsi ningje je alangli pipe pusi. Lasi isivet alam klardak pen pulo. Nanglitum jongsi pipe pu kaningje state government along pulo tangte angho pen kali written pen peklang tha. Written pen jongsi kapeklanglo pulo tangte labang ahoklo pu itum mathapo. Lasi non ateng pulo tangte kamanghu meme alam dolo ladak. Pudamlo pulo tangte Assam Mala ke hula Linchika anat kevang abangke ongdung ongdung a-compensation kipi ta do. Non lapu abang pipe mane neli kamatha thro abangke haladak te longlong ni allegations kevan do, non ta hadak ta charvo sai lang. Komane komane ke alongle avepin ta amen dodunkok pu alam ta hadak ta klangbom. Si halaso dak abangke habit angdenlo la monit ahem avedet ajo abangke compensation pime amat laso atovar abangke non het pen atovar kalidetlo ma tovar suding ta hem kimthe ma laso dak abang compensation pipedet pute mane amen chetha longledet apotong pipedet ma ta arju meme alam ko. Ahokpet alam abangke. Amen jongsi chethapdun longledet ajoine si netum pipedet apotong kamatha pute la chokchedetpo. Ta neli lapu lagi police amanghu meme alam laso abang matha meme alam dokoklo pu alam si neli pu lasi laso compensation ke lake public atum aphan ke pivek nangji pusi netum ke pulo. Lapen tovar ma kenangji, compensation ma kenangji pu alam ke lake chokchelo lake. Compensation te tovar pipedet adim atum aphan an kaprek kaprek arong aphan compensation pi-et thante tovar nangnelo to. Compensation pidet thante. Hala mati non ke alam ke. Lasi lahai ke ingnek meme alam. Lasi neli kipuji abangke hai thangta kalilo, rat aphan kapamanghulo pusi itum abangke puthiplo. Tovar ta nangpo, laso compensation nangpi alogot si tovar ta longpo. Athe ladak ke ha officer phusar adin pen ta bang ko-an hem kachokim kachinghon alongle chetvet ta mane dampi-ji pu ha somni ke tomon along la hem kim un-elo. Ha konani atomon along injaron phoi pensi development klemji puke un-elo. Ba kaprek kaprek alang ahem chikimji ari chikimji puta un-elo apotsi laso alongle kedam along ke anam pivek nangpo pusi netum ke puthiplo. Laso demand dun isi a-committee keseng do. Nangtum pensi mei kephaso along neliphan ta nangbuji-dun tha ba nang netum along nangarju-dun tha pusi neli ta vanglo. Pen laso along pen neli kelong ateng pen laso atengsi neli mo pen pulo. Compensation pipe pu abangke lake pu kartanglo, puke pivek nangpo. Athe ke-ongdung ke Karbi arat atumsi non kelong ta longpo pusi. Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai aphan kachiningri lahelo. Pipe pu abang kali, papivek nangji pusi ha state government alangli si rat aparman pen arjap nangpo.